האלט מען דף כ"ט עמוד א', אמר ליה רב פפא לרבא, דריי פיר שורות פון אויבן, פינף שורות פון אויבן, אמר ליה רב פפא לרבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש זיך ספאנסער רב שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. סאו אונז האבן געלערנט ס'דא דריי פסוקים וואס deal ן מיט די ענין פון חוץ לזמנו, which is the real פיגול, און חוץ למקומו which is the quasi פיגול. In other words, ס'איז פסול אבער נישט קיין איסור כרת. די דריי פסוקים זענען, ס'איז געווען די אריכא, די לאנגע פסוק איז געווען אין פרשת צו, דארט שטייט סיי חוץ לזמנו סיי חוץ למקומו, דארט שטייט ונפש האוכלת ממנו עוונה תשא א לשון יחיד, דווקא אויף איינס איז דא כרת נישט אויף ביידע. די צווייטע פסוק איז געווען והאוכלה בעוונה ישא ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, דארט רעדט מען וועגן נותר, דאס הייסט די actual עסן post expiration date, מ'האט ארויסגעלערנט פון א גזירה שווה עוון עוון, און עס איז קלאר געווארן אז חוץ לזמנו וואס איז גלייך מיט צוויי זאכן איז די one that has די כרת, מה שאין כן חוץ למקומו איז נישט גלייך מיט ביידע זאכן און נישטא די איסור כרת. די דריטע פסוק איז די פסוק זוטא די קליינע פסוק אין פרשת קדושים, ואם אכל יאכל ביום השלישי פיגול הוא לא ירצה, און אזוי האט מען געלערנט אז מען האט נישט גענוצט די פסוק למעשה ווייל מען האט עס ארויסגעלערנט פון די ערשטע פסוק סיי חוץ לזמנו און חוץ למקומו, יעצט גייט די גמרא דן זיין למעשה וואס טוט מען מיט די פסוק זוטא די קליינע פסוק. אמר ליה רב רב פפא לרבא לדידך, דו זאגסט מ'לערנט ארויס אלע דינים, סיי חוץ לזמנו סיי חוץ למקומו, אונז האבן געהאט אפשר ניין לימודים פון די פסוק אין פרשת צו, אויב אזוי שלישי די פרשת קדושים טו, די שלישי וואס שטייט ואכל יאכל ביום השלישי פיגול הוא וגומר, מאי דרשת ביה, וואס גייסטו טון מיט די פסוק? האט אים רבא געענטפערט, ההוא מיבעי ליה די איבריגע פסוק דארף איך האבן למקום שיהא משולש, ס'דארף זיין א פלאץ in order to qualify פאר פאר פיגול דארף מען קענען טון דארטן דריי זאכן, בדם בבשר באימורין, דער פלאץ וואס כ'האב געזאגט אז אויב האסט געהאט א שלעכטע מחשבה בשעת'ן טון די עבודה פון די קרבן דו גייסט עס עסן אדער שפריצן אדער מקטיר זיין איז ווערט די קרבן פסול ווייל חוץ למקומו דארף זיין אזא פלאץ וואס בזמן הבמות האסטו געקענט טון אלע דריי זאכן דארטן, האסט געקענט טון די עבודת הדם, האסט געקענט עסן דארט די קרבן, האסט געקענט מקטיר זיין דארטן די קרבן. נאר איינמאל מען האט אוועקגעשטעלט די משכן איז עס געווארן גע cancel ט און יעצט גייט יענץ זיין חוץ למקומו. מה שאין כן טאמער ס'דא א פלאץ וואס דעמאלסט איז עס האט מען anyway נישט געקענט עסן אפילו בזמן הבמות האט מען נישט געקענט עסן מ'קען קיינמאל נישט דארטן עסן then it qualify פאר חוץ למקומו. In other words פון די ווארט שלישי לערן איך ארויס די מחשבה דארף זיין וואס qualified פאר חוץ למקומו ס'זאל זיין דארטן דריי זאכן, כ"ט עמוד א', number one צו שפריצן די בלוט, number two צו קענען עסן דארט, number three צו קענען מקטיר זיין דארט, אז דאס include די גאנצע וועלט בתקופת הבמות, דעמאלס האט מען געקענט אין בשעת הבמות האט מען געקענט מקטיר זיין any פלאץ אין די גאנצע וועלט, מה שאין כן די one place ווי מען האט נישט געקענט איז געווען די היכל, די היכל האט מען נישט געקענט מען טאר נישט עסן דארטן, מען קען נישט מקריב זיין דארטן אין די היכל, אויב אזוי די פסוק השלישי זאגט אז ס'דארף זיין אלע דריי זאכן, חוץ די היכל does not qualify for that, קען מען נישט דארטן פסל'ען. פרעגט די גמרא תיפוק ליה מקרא קמא, קענסט עס ארויסלערנען די דין אז דווקא דארט וואס האט די דריי זאכן פאר חוץ למקומו קענסט ארויסלערנען פון די פסוק אין פרשת צו, די פסוק אין פרשת צו די לאנגע פסוק, די פסוק זאגט ומה יאכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי, האסט דארטן ווייטער די שלישי, ומדאפקיה רחמנא בלשון שלישי, היות די פסוק האט אנגעכאפט די חוץ לזמנו אין לשון פון שלישי, גיי איך ארויסלערנען אז די חוץ למקומו וואס איך לערן ארויס ווייטער פון די פסוק פון די פיגול אז מ'רעדט דווקא טאמער ס'איז qualified משולש מיט די דריי זאכן פון די עבודה. אמר רב אשי, אמריתה לשמעתא קמיה דרב מתנה, כ'האב איבערגעזאגט די שמועס פאר רב מתנה, אמר לי האט ער מיר געזאגט א תירוץ אויף דיין קשיא, ווייל אי מהתם טאמער כ'וואלט עס נאר גענוצט די שלישי פון די פרשת צו, הוה אמינא וואלט איך געדארשט שלישי, די פלאץ עס דארף זיין משולש, און we exclude די היכל from qualifying for that, פרט גייט איז א פרט, ווען די פסוק זאגט שפעטער פיגול איז עס א כלל, ונעשה כלל מוסיף על הפרט, איינע פון די ג' מידות שהתורה נדרשת בהן איז א פרט וואס איז נאכדעם איז דא א כלל איז די כלל מוסיף אויף די פרט, in other words די פרט וואלט געמיינט זייער א limited edition, די כלל איז מוסיף נאך פרטים, אויב אזוי ואיתרבי שאר מקומות אפילו ס'איז נישט משולש, אפילו די היכל וואלט איך אויך געקענט זיין חוץ למקומו, קא משמע לן דארף די פסוק זאגן נאכאמאל שלישי אין פרשת קדושים אז מחשבת חוץ למקומו איז נאר טאמער האסט אינזין געהאט צו עסן, שפריצן, אדער מקטיר זיין די מירה אין א מקום המשולש ווי מ'קען qualify ען פאר אלע דריי. נאר די גאנצע סוגיא ביז אהער געגאנגען, היות די תורה האט געזאגט, אם האכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי וגומר, אז ס'מיינט נישט ער האט געגעסן בפועל, מ'האט physically געגעסן, נאר ער האט געטראכט בשעת די עבודה אז ער גייט עס עסן. זאגט די גמרא, אין אדער ווארדס ווען מען וואלט געלערנט פשוט פשט אין פסוק במה יאכל יאכל מיינט עס אז ער האט ממש געגעסן, סאו אונז האבן געטשעינדזשט די פשוט'ע פשט נישט אז ער האט למעשה געגעסן נאר ער האט געטראכט, סאו I'll bring you proof to that, תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, די פסוק זאגט במה יאכל יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי וגומר, אמר רבי אליעזר, כוף אזנך לשמוע, בייג דיך גוט צו, הער, הער, הארך גוט וואס איך זאג דיך, במחשב לאכול מזבחו ביום השלישי הכתוב מדבר, מ'רעדט דא וועגן ער האט געטראכט צו עסן, נישט ער האט עס למעשה געטון. או אינו אדער אפשר קען זיין אלא באוכל מזבחו ליום השלישי, קען זיין מ'רעדט למעשה איינער וואס האט עובר געווען אויף נושא און האט לפועל געגעסן די דריטע טאג און האט געטון די עבירה, אמרת כ'וועל דיך ווייזן אז ס'קען נישט זיין ווייל אחר שיהיה כשר, איינמאל די קרבן איז געווען כשר מ'האט געטון די עבודה וויאזוי ס'דארף צו זיין, יחזור ויפסל גייט עס retroactively ווערן פסול דעט קענט בי. סאו די תורה זאגט לא ירצה, ס'גייט נישט qualify ען פאר א קרבן, די כפרה גייט נישט זיין קיין כפרה, מוז זיין אז ס'איז געווען די מחשבה פארדעם ממילא איז עס שוין יעצט פסול, ביי נושא עסטו עובר זיין א איסור, אבער די כפרה וואס איז געווען פריער וואלט נישט געווארן געקענסלט יעצט, די תורה זאגט לא ירצה, מוז זיין ס'ווערט שוין יעצט געקענסלט, דאס איז די מחשבה ווען ס'וואלט געקענט qualify ען פאר א ריכטיגע קרבן און עס ווערט געקענסלט אויף די future. אמר ליה רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט, איך האב דיך ווייזן plenty פלעצער ס'איז דא אזא מציאות פון קענסלען retroactively, הן מצינו יא אונז טרעפן דאך בזב, איינער וואס איז געווען א זב ער האט געהאט צוויי אדער דריי ראיות, וזבה, א פרוי וואס האט געהאט א ראיה שלא בעת נדתה דריי טעג אין א שעת, מען דארף יעצט ציילן ז' נקיים מפסיק זיין כדי מען זאל זיך קענען מטהר זיין. ס'האט שוין געסטאפט פון זעהן און מ'ציילט שוין די ימי טהרה. אדער ושומרת יום כנגד יום. א פרוי וואס האט געזעהן איינס אדער צוויי טעג, ס'איז נישט קיין זבה, זי האט נאר געזעהן איינס אדער צוויי טעג, זי דארף היטן איין טאג clean כדי זי זאל זיך קענען מטהר זיין, און איינמאל זי האט געסטאפט קען זי זיך שוין אינדערפרי טובל'ן און שהן בחזקת טהרה. זיי האבן יעצט א חזקה אז זיי זענען ריין. די זב און די זבה, זיי האבן שוין געסטאפט זעהן. ושומרת יום כנגד יום האט זיך שוין געטובל'ט. Her status איז טהור. אבער וכיוון שראו, אויב זיי האבן געזעהן נאך א ראיה, דער זב און די זבה אין די זיבן טעג, ושומרת יום כנגד יום, און דער טאג וואס זי האט זיך גע'טובל'ט, דאס איז דער טאג וואס זי דארף היטן מן הדם, סתרו, they break up די חזקת טהרה, זעהסטו אז זי האט שוין געהאט א חזקת טהרה and retroactively מיר קענסלינג it ווייל די ראיה האט עס געסותר געווען. אויב אזוי אף אתה אל תתמה על זה, זאג מיך נישט דו האסט א פראבלעם, מען האט שוין מקריב געווען די קרבן אזוי ווי ס'דארף צו זיין און יעצט די דריטע טאג זאל עס retroactively ווערן פסול, אף על פי שהוכשר ס'איז שוין געווען א qualified קרבן, קען זיין שיחזור ויפסל מ'זאל עס פסל'ען. אמר ליה, האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי עקיבא, הרי הוא אומר שטייט דארט אינעם פסוק לא ירצה המקריב אותו, און איך דרשן עס כאילו ס'וואלט געשטאנען די הקרבה גייט נישט זיין מרוצה, לערן איך ארויס בשעת הקרבה הוא נפסל, דורך די מחשבה בשעת'ן טון די עבודה דעמאלס קען מען טון די דינים, נאר דווקא דעמאלס קען מען עס פסל'ן, ואינו נפסל בשלישי, ס'גייט נישט ווערן פסול דורך עסן די דריטע טאג. דאס הייסט די עבירה גייט ווייטער זיין, נושא איז א הארבע הארבע איסור, אבער די עבירה פון פיגול, די סטארט אז ס'זאל קענסלען די qualification פון א proper קרבן, דאס גייט נישט זיין אין אפעקט. פרעגט די גמרא או אינו אומר, קען זיין אז די פסוק מיינט המקריב אלא זה כהן המקריב, דער כהן וואס האט געהאט א שלעכטע מחשבה. אין other words ווען איך וואלט ווען ס'וואלט געשטאנען המקריב לא יחשב, קען זיין נישט נאר די קרבן אליינס ווערט פסול, נאר אפילו די כהן loses his license, האסט געהאט א שלעכטע מחשבה, האסט קאליע געמאכט פאר א צווייטן, דו קענסט שוין נישט טון קיין עבודה, ווי קענט טראסט יו ענימאר. כשהוא אומר ווען ס'שטייט אין פסוק והמקריב אותו, די אותו איז איבריג. גיי איך זאגן בזבח הוא מדבר, מ'רעדט וועגן די קרבן, אותו די קרבן, ואינו מדבר בכהן, מ'רעדט נישט וועגן די קרבן וואס האט געטון די עבודה, די כהן אפילו he goofed און ער האט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה, ער גייט תשובה טון, ער האט באקומען א כפרה, ער וועט קענען ווייטער טון די עבודה. היות די ווארט מקריב ווייזט אז מ' ס'פרואווט דיך אז מ'קען נישט זאגן אז ס'מיינט די כהן איז געווארן פסול ווייל שטייט אותו נישט די כהן, גיי איך יעצט צוריק גיין צו די ווארט המקריב אז בשעת'ן הקרבה קען מען האבן די שלעכטע מחשבה און און פסל'ן די קרבן ס'זאל זיין לא ירצה און נישט בשעת'ן עסן למפרע. בן עזאי אומר, בן עזאי זאגט, אותו מה תלמוד לומר, וואס פעלט אויס די אותו, לפי שנאמר שטייט אין פסוק כי תדור נדר לה' אלקיך לא תאחר לשלמו, לערנט ארויס די פסוק, איינער וואס מאכט א נדר צו ברענגען א קרבן, דארף עס ברענגען פאר די דריי ימים טובים די שלש רגלים גייען אריבער. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אף מאחר נדרו טאמער ער האט נישט געטון, ער האט עס געטון שפעטער, ער האט עס געברענגט ביי די פערדע יום טוב. ולא ירצה זאל די כפרה נישט ארבעטן למעשה ער טוט דאך א עבירה, אפשר זאל עס נישט קאונטן פאר די קרבן אויך נישט זאל נישט האבן קיין כפרה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אותו, דא זאגט די פסוק אותו נאר די קרבן וואס די פרשה רעדט וועגן די שלעכטע מחשבה ולא ירצה איז די קרבן retroactively איז די קרבן נישט qualified as א קרבן, אבער ואין המאחר נדרו איינער וואס ברענגט די קרבן שפעט בלא ירצה ער טוט א עבירה ער דארף תשובה טון, אבער די קרבן גייט זיין א גוטע קרבן even though ער האט עובר געווען די לאו, ס'איז late, די כפרה גייט ער נאך אלץ האבן. די ברייתא גייט אונז ברענגען נאך א שיטה וואס ווייזט אז במה יאכל יאכל ביום השלישי דאס איז איינער וואס האט געטראכט בשעת'ן מקריב זיין אזוי צו טון, אין other words נישט בשעת'ן עסן. אחרים אומרים, פון די המשך פון די פסוק קען איך דיר ווייזן אז מען רעדט וועגן איינער וואס טראכט בשעת די הקרבה אז ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, די פסוק זאגט. המקריב אותו לא יחשב לו, ס'איז לכאורה איבריג, ס'שטייט שוין אז די קרבן איז לא ירצה, נאר וואס דען שטייט א לשון פון מחשבה, במחשבה הוא נפסל, ווען מ'רעדט דא וועגן א איינער וואס גייט עס עסן חוץ לזמנו, דורך טראכטן ואינו נפסל בשלישי, מ'רעדט נישט וועגן איינער וואס גייט ווערן, די קרבן זאל ווערן פסול דורך עקשועלי עסן די קרבן נאך די דריטע טאג, די ווארט לא יחשב ווייזט אז דאס וואס די פסוק האט געזאגט המקריב אותו מיינט אז ער האט געטראכט בשעת די הקרבה ער גייט עס עסן שפעט, און דאס איז אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען לא יחשוב, ער גייט זאל נישט טראכטן, די פראבלעם איז דער טראכטן נישט דער actual עסן. און בן עזאי, דער בן עזאי וואס לערנט ארויס פון די אותו אז איינער ברענגט שפעט די קרבן איז די קרבן כשר, ער האט באקומען די כפרה, דבזבח הכתוב מדבר ואינו מדבר בכהן מנא ליה אז מ'רעדט נישט וועגן די כהן וואס פארלירט די license, איבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן נפקא ליה מדאחרים ער לערנט ארויס אזוי ווי די אחרים האט געלערנט אין די ברייתא, אין other words פון דעם וואס די תורה האט געדארפט זאגן לא יחשב צו זאגן אז מ'רעדט וועגן א קרבן וועגן מחשבה איז פסול, און ממעט זיין אויב האסט געטון ריכטיג און נאכדעם האסט איבערגעלאזט און געגעסן חוץ לזמנו גייט די קרבן retroactively נישט ווערן פסול, לערן איך שוין אויס ממילא אז די פסוק רעדט נישט וועגן א קרבן וואס איז פסול מ'רעדט וועגן נאר וועגן א קרבן וואס איז פסול אליינס, נישט וועגן די קרבן, מ'רעדט נאר וועגן די קרבן, ביי די קרבן איז זיכער אז ער קען נישט ווערן פסול פון דעם וואס די בעל הבית האט עפעס געטון שלעכט, אויב די בעל הבית האט געגעסן שפעט דריי טעג, there is no reason to jeopardize and punish די כהן וואס האט געטון די עבודה ריכטיג. איבעית אימא אויב דו ווילסט האב איך א צווייטע תירוץ, מדכתיב אזוי ווי היות ס'שטייט אין פסוק לא ירצה ולא ירצה זבחי, ווען די לשון לא ירצה applies to א קרבן, ווען מ'וואלט גערעדט וועגן א כהן וואלט די לשון געדארפט זיין ער איז געווארן מחולל, ווען די כהן פארלירט זיין license וואלט די כהן יעצט געווארן א חלל, ער וואלט געווארן פסול, די לשון לא ירצה refers to א קרבן, די קרבן doesn't qualify, ווייסטו אז די כהן, מ'רעדט נישט וועגן די כהן. בן עזאי, לכאורה קען ער פרעגן די דין אז נאר אותו, נאר די קרבן וואס האט מקריב געווען מיט א שלעכטע מחשבה, בלא ירצה, ואין מאחר נדרו, איינער וואס ברענגט די קרבן בלא ירצה, מהיכא נפקא פון דא לערנסטו עס ארויס, לכאורה מדאחרים נפקא, איך ווייס עס פון א דין פון אחרים, דתניא, צום לערנען א ברייתא, אחרים אומרים, אחרים זאגן, יכול איך וואלט געוואלט מיינען יהא בכור, א כשר'ע בהמה וואס איז א בכור, דארף עס מקריב זיין within the first year פון ווען ס'איז געבוירן געווארן, די פסוק זאגט, לפני ה' אלקיך תאכלנו, שנה בשנה. אבער וואס וועט זיין שעברה שנתו, די יאר איז שוין אדורכגעגאנגען, כפסולי המוקדשין כ"ט עמוד ב', אזוי ווי א קרבן וואס איז געווארן פסול צו באקומען א מום, מען קען עס נישט מקריב זיין אויפן מזבח ויפסל, מען טאר עס נישט מקריב זיין, די עבירה פון עס ברענגען שפעט איז כאילו עס איז דא א מום, אפשר קען מען עס נישט ברענגען, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואכלת לפני ה' אלקיך, ס'איז א עבירה, דו מוזט עס ברענגען within די ערשטע יאר, טאמער נישט האסטו עובר געווען, האסטו עובר געווען א לאו. שנה בשנה, ס'איז א לאו, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, ואכלת לפני ה' אלקיך במקום אשר יבחר לשכן את שמו שם, דאס איז אין ירושלים, מעשר דגנך תירושך ויצהרך, די פירות פון די מעשר, בכורות בקרך וצאנך, די בכורות וגומר, און די בכורות are included, און די תורה האט צוגעשריבן איין פסוק צום צווייטן, מקיש בכור למעשר, כ'גיי צוריקגלייכן די בכור צום מעשר שני. מה מעשר שני איז אינו נפסל משנה לחברתה, דארף עס ברענגען יעדע יאר, טאמער נישט איז דא יעדע דריי יאר ווען מען מאכט די ביעור, right, מען ברענגט עס ארויס די דריטע יאר גייט מען אויסקלינען אלע מעשרות וואס מען האט נישט געברענגט, so דאס איז א option פון fix ן די פראבלעם, אף בכור אינו נפסל משנה לחברתה ס'ווערט נישט פסול, so די גמרא נעמט אן איך לערן ארויס פון די אנדערע קרבנות פון א בנין אב פון בכור און אזוי ווי די בכור וואס איז אדורך די יאר ווערט נישט פסול מיט דעם פון מקריב זיין ביי די מזבח, אזוי אויך אנדערע קרבנות וואס מען האט געברענגט שפעט. פיר ימים טובים נאך די נדר איז אויך qualified. אויב אזוי פארוואס האט בן עזאי געדארפט האבן אז די לימוד פון אז מ'קען נאך אלץ ברענגען א שפעטער קרבן doesn't disqualify פון די אותו וואס שטייט ביי פיגול? זאגט די גמרא איצטריך וואלט נאך אלץ געדארפט דארף נאך אלץ האבן די לימוד פון בן עזאי ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען וועלכע קרבן קענסטו ברענגען שפעט it doesn't get cancelled הני מילי בכור פארוואס דלאו בר הרצאה הוא דער בכור'ס דזשאב איז נישט פאר א כפרה האסט געהאט א first born בהמה דארפסט עס ברענגען פארן אייבערשטן. אבל קדשים, מ'רעדט וועגן קרבנות דבני הרצאה נינהו, זיי קומען דא מרצה זיין פאר דעם בעל הבית, פארן אייבערשטן. אימא לא לירצו, you missed the boat, you're late, אויב אזוי זאלסטו עס נישט קענען ברענגען, ס'זאל נישט זיין קיין כפרה, קא משמע לן דאותו, אז אפילו האסט עס געברענגט שפעט, it still qualifies, ער האט נאך אלץ א כפרה. לאמיר עס אריינלייגן אין א משל היינטיגע צייטן, לאמיר זאגן איינער מאכט א meeting מיט א חבר, מ'גייט מאכן א גרויסע געשעפט, מ'גייט invest ן מיליאנען דאלערס, און ער דארף א loan פון זיין חבר, און ער קומט אן שפעט צו די meeting, okay, he won't be happy with him, but די meeting איז still gonna go on, ער האט זיך פארענטפערן, די deal איז gonna go on. לאמיר זאגן ער האט פארשעמט, פאר א דוגמא, פרעזידענט טראמפ, יא, ער האט אים אנגעזעצט מיט עפעס, ער האט אים פארשעמט online, כ'ווייס whatever it should be, און נאכדעם האט יענער פארלוירן אסאך, טראמפ האט פארלוירן אסאך געלט, now ער האט גע schedule ט, מ'גייט מאכן א meeting, מ'גייט זיך מסדר זיין, ער ברענגט א גרויסע gift, מ'גייט זיך איבערבעטן, מ'גייט צוריק ווערן שותפים, מ'גייט ווייטער טון ביזנעס צוזאמען. imagine ער קומט אן א שעה שפעטער, he doesn't have a chance אז די deal זאל זיין זאל ווייטער אנגיין. די זעלבע זאך ביי א קרבן וואס קומט מרצה צו זיין, ביסט געקומען שפעט, קען זיין דו האסט געברענגט שפעט, האסט נישט קיין כפרה, די בכור האסט גארנישט געטון wrong, האסט געברענגט שפעט, okay I'll take a gift I can take any time. אויף דעם קומט די אותו צו זאגן אז נאך אלץ אז אפילו אזא סארט קרבן האט מען נאך אלץ די כפרה. פרעגט די גמרא ואכתי מאי התם נפקא, די פראבלעם אז ס'נישט קיין פראבלעם צו ברענגען א קרבן שפעט לערנסטו ארויס פון אותו, לכאורה איך לערן עס מאי התם נפקא איך לערן עס ארויס פון ערגעץ אנדערש, די פסוק זאגט כי תדור נדר לה' אלקיך, גייסט מאכן א נדר לא תאחר לשלמו כי דרוש ידרשנו ה' אלקיך מעמך והיה בך חטא, איז משמע טאמער דו גייסט עס ברענגען שפעט, א עבירה גייסטו האבן והיה בך חטא, ולא בקרבנך חטא, אבער דיין קרבן וועט נישט האבן קיין חטא, אין other words קענסט די קרבן וועט נישט זיין פסול און גייט accept ן די קרבן. זאגט די גמרא בן עזאי האי מיבעי ליה איך זאגן די פסוק דארפסטו האבן והיה בך חטא ולא באשתך חטא אז מ'גייט נישט אויסלאזן די כעס אויף די ווייב ווייל סלקא דעתך אמינא ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן הואיל ואמר רבי אלעזר ואיתימא רבי יוחנן אז אין אשתו של אדם מתה אז א פרוי שטארבט נישט פאר די צייט אלא אם כן מבקשין ממנו ממון טאמער די מאן איז געווען א גזלן און מ'מאנט אים פאר די געלט ואין לו און ער האט נישט מיט וואס צוריק צו באצאלן דעמאלס גייט די ווייב שטארבן שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק אם אין לך לשלם טאמער די, be careful נישט צו גזל'ן, ווייל טאמער די גייסט נישט קענען צוריק צאלן, למה, פארוואס זאלסטו גורם זיין אז יקח משכבך מתחתיך מען זאל אוועק נעמען די ווייב פאר די צייט? אויב אזוי וואלט איך געקענט מיינען אז בהאי עוון דבל תאחר דמי, די זעלבע זאך העט זיין ביי א נדר, אז טאמער מען האט געברענגט די נדרים שפעט, מתה זאל די פרוי שטארבן ווייל ער האט נישט באצאלט די וואס ער owed פאר די אייבערשטער, קא משמע לן והיה בך חטא, די עבירה איז דווקא exclusive פאר די מאן, it does not affect די ווייב, אויב אזוי דארף איך האבן די פסוק צו לערנען אז די פרוי גייט נישט שטארבן פאר די צייט, אנדערש אזוי ווי ביי א גזלן, אויב דו קענסט נישט ארויסלערנען פון דא אז די קרבן אליינס איז כשר, פאר דעם האט ר' בן עזאי געדארפט האבן א צווייטע לימוד פון די ווארט אותו. מ'האט שוין דערציילט אמאל אז ר' שלום קאמינקער זכרונו לברכה, he was known as א חכם הרזים, א brilliant מענטש, איז די עסקנים פון א שטאט זענען געקומען צו אים אז זיי try ען צו בויען א מקווה, און זיי קענען נישט, זיי קענען עס נישט צוענדיגן, און ס'איז דא דארטן א גרויסע גביר וואס קען afford ן די גאנצע פראדזשעקט אבער מ'קען נישט ארויסקוועטשן פון אים קיין אין גאליציע וואלט מען געזאגט א ניקל, כ'ווייס אפשר אין אונגארן וואלט מען געזאגט א דאלער, אבער על כל פנים, ס'גייט נישט, מ'קען גארנישט ארויסקוועטשן פון דארטן. האט רבי שלום געזאגט, איך וועל עס מסדר זיין. ער איז אנגעקומען דארט אין שטאט און האט אויפגענומען מענטשן, פארשטייט זיך דער גביר איז אנגעקומען מיט א קוויטל as well. Now, געווענליך די גאר קארגע מענטשן, קיין שלום בית, מ'פארגינט נישט די ווייב as well, איז שלום בית האט ער אויך נישט געהאט, רבי שלום האט דאס פארשטאנען און okay, ער האט געווארט, ער איז אנגעקומען. בעט ער פון די רבי א אינטערעסאנטע request, די ווייב פייניגט אים אויס די יארן, ער בעט, take care of her, זיי איר מסדר, איך ווייס, היינט וואלט מען גע hire ט א hitman פון די מאפיא, בעטן רבי שלום אפיציעל, נעם care פון איר, ס'זאל מיך שוין נישט שטערן, ס'זאל מיך שוין מער נישט bother ן. רבי שלום, ס'נישט קיין פראבלעם, די גמרא געבט א עצה, זיי דיך מקבל אז דו גייסט א גרויסע פראדזשעקט, מען וויל דאך בויען א מקווה דא אין שטאט, מאך שנאדער שבת, נעם א עליה, שנאדער שבת און sponsor ן די מקווה, עסט נישט צאלן, און היות מען צאלט נישט, איז אשתו מתה פאר די צייט, ער גייט נישט באצאלן, he'll have this punishment, און ער האט זיך גאר שטארק געפרייט, דער שבת ביי ווי, ביי ווי, יא אזוי ווי ס'איז מסורה, ער גייט געבן, ער גייט געבן, ארלעדיגט, ער האט געשנאדערט, און קומט צוריק די טענה, ס'ארבעט נישט רבי, it didn't work, די סגולה האט נישט געארבעט, זאגט ער, דו פארשטייסט נישט, די תורה האט באשטימט די זאך אלץ א עונש, אין other words, די מענטש האט גוטע שלום בית, און ער ברענגט נישט וואס ער איז שולדיג, די punishment איז אז די פרוי גייט שטארבן פאר די צוויי, אבער אויב דו האסט נישט קיין שלום בית, it's א ישועה for you, it's not gonna work. So וואס זאל איך טון? קויף איר מתנות, זיי שיין, זיי וואויל, און ממילא וועט דיך עס bother ן, און ממילא וועט די payment עט עס סגולה ארבעטן. ארלעדיגט, אבער כמים פנים אל פנים, ער געווען שיין און זי געווען שיין, און suddenly איז געווען צוויי תאוה'לעך אין נעסט, זיי האבן זיך זייער שטארק מסדר געווען, שלום בית was amazing, די פראבלעם was that she got sick. איז ער צוריק געקומען צו רבי, רבי, איך דארף א ישועה, די פרוי איז קראנק. זאגט האסט דאך געבעטן פאר דעם. זאגט ניין ניין איך וויל נישט. אויב אזוי די איינציגסטע עצה וואס דו האסט איז נאר צו pay up, עסטו נישט האבן קיין פראבלעם. אבער עס איז דא א ספר חכמת המצפון, עפעס א ר' משה אגרבי, עפעס אזא סארט א אינטערעסאנטן, סאונדס like א ספרדישע נאמען, איך ווייס נישט ווער דאס איז, אבער ער ברענגט דארטן פארוואס טאקע שטארבט די פרוי פאר די צייט, ווייל די מאן האט נישט צו באצאלן, למעשה די מאן האט געגזלט, ער האט געטון א עוול, יעצט האט ער נישט קיין געלט צו באצאלן, איז א, כ'ווייס נישט, מ'קען זאגן א אונס, אבער אפשר א somewhat closer to a שוגג, פארוואס זאל די ווייב שטארבן, וואס איז די שייכות, why is it her problem אז די מאן האט נישט צו באצאלן, זאגט ער, דער מענטש וואס האט געגזלט און האט צוגענומען טראכט פון זיך אני ואפסי עוד, איך, I'm the only one that counts, ער איז געשלאגן מיט די מידה פון הכרת הטוב, ער לעבט מיט די method, מיט די slogan, אני ואפסי עוד. Now די מענטש וואס דו ביסט די מערסטע שולדיג פאר, איז דיין שותף אין ביזנעס, דיין ווייב, די וואס העלפט דיך צו מיט אלעס, די אייבערשטער האט געזאגט אעשה לו עזר כנגדו איך וועל דיך צוהעלפן, דו ביסט געשלאגן מיט די אני ואפסי עוד, you don't care about הכרת הטוב, אויב אזוי וועט די אייבערשטער עס אוועקנעמען, דו care סט נישט וועגן הכרת הטוב, די דוגמא פון הכרת הטוב וואס וואלט געדארפט זיין איז די ווייב, if you don't care about it that'll be the punishment. Okay, we're done with בן עזאי. יעצט לאמיר ווייטער גיין צו די ברייתא. אחרים אומרים, אחרים זאגן מ'קען ארויסלערנען די פסוק רעדט זיך אז איינער וואס האט געטראכט בשעת'ן מקריב זיין. צו עסן די פלייש חוץ לזמנו, ס'שטייט המקריב אותו לא יחשב לו לכאורה איז עס איבריג, ווייל ס'שטייט שוין פריער אז די קרבן איז לא ירצה, אלא מאי לערן איך ארויס מ'רעדט במחשבה, כי נפסל ס'ווערט פסול דורך א שלעכטע מחשבה ואינו נפסל בשלישי, טאמער בפועל איז עסן נאך די זמן, נאך די דריטע טאג, נישט וועגן דעם רעדט מען. ורבי אליעזר, רבי די ערשטע תנא פון די ברייתא, ער לערנט דאס ארויס פון די אנהייב פון די פסוק לא ירצה המקריב אותו לא יחשב מאי עביד ליה, וואס טוסטו מיט די איבריגע ווערטער פון לא יחשב? זאגט די גמרא מיבעי ליה דארף עס האבן לכדרבי ינאי. דאמר רבי ינאי, מנין למחשבות שמוציאות זו מזו? וויאזוי ווייסטו אז מחשבה, שלעכטע מחשבה, could cancel out די הארבקייט פון די פיגול? אין other words, פון ווי ווייסטו אז אויב חוץ פון דעם וואס ער האט געטראכט אז די עבודת הדם וועט זיין חוץ לזמנו, טראכט ער יעצט נאך א מחשבה, ער גייט עס אויך טון חוץ למקומו, even though די קרבן איז פסול either way, אבער קיין פיגול איז שוין נישט approved, אונז האבן שוין געלערנט עטליכע מאל, in order for it to qualify פאר פיגול מוז עס זיין pure פיגול, only פיגול, nothing else involved. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ואם היאכל יאכל ביום השלישי אויב עס טראכטן בשעת די עבודה פון עסן חוץ לזמנו, לא יחשב גייט עס שווערן גערעכט, אין other words לא יחשב גייסט נישט טראכטן פון עפעס אנדערש א אנדערע מחשבה פון חוץ למקומו, נאר דעמאלס פיגול יהיה עט עס זיין פיגול, לא יערב בו מחשבות אחרות זאלסט נישט אריינמישן any אנדערע מחשבות, once there is one different מחשבה involved איז עס שוין נישט קיין qualified פיגול. רב מרי מתני, רב מרי לערנט, אמר רבי ינאי, מנין למחשב בקדשים שהוא לוקה, איינער וואס טראכט א שלעכטע מחשבה בשעת די קרבנות אז ער באקומט מלקות, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא יחשב, ס'איז א לאו, זאלסט נישט, טאמער יא, עט זיין א עונש פון מלקות. אמר ליה רב אשי לרב מרי, וויאזוי קענסטו זאגן אז דער כהן גייט באקומען מלקות וועגן דעם? לכאורה איז א לאו שאין בו מעשה היא, א לאו שאין בו מעשה, עס שטייט אין וכל לאו, די גמרא זאגט אין מלקות וכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו באקומט מען נישט קיין מלקות, אמר ליה רב יהודה, ס'גייט אזוי ווי רב יהודה דאמר וואס ער זאגט אז לאו שאין בו מעשה לוקין עליו קען מען יא באקומען מלקות. ווייל די following משנה איז א המשך צו די פריערדיגע משנה, און ס'גייט אריינגיין מער אין די כללים פון די מחשבות חוץ לזמנו חוץ למקומו. זאגט די הייליגע משנה, זה הכלל, די דין פון חוץ לזמנו חוץ למקומו, כל השוחט, anybody וואס שעכט, אדער והמקבל איז מקבל די בלוט מיט די כלי שרת, אדער והמהלך ער פירט די בלוט צו די מזבח, אדער והזורק ער שפריצט די בלוט אויף די מזבח, he did any of the four עבודות, לאכול דבר שדרכו לאכול, צו עסן פלייש וואס די, געווענליך וואלט די בעל הבית געגעסן, אין other words, וואס די, made for human consumption, ולהקטיר אדער מקטיר צו זיין דבר שדרכו להקטיר, ס'איז די אכילת המזבח, וואס באלאנגט פאר די מזבח נישט פאר די מענטש, כזית חוץ למקומו, עטס ארויס עטס עסן א כזית אדער מקטיר זיין א כזית אינדרויסן פון די עזרה, אדער אין קדשים קלים אינדרויסן פון ירושלים, פסול טאר מען עס נישט מקריב זיין, ואין בו כרת און ס'איז נישטא די עונש פון כרת. אבער אויב האט ער געטראכט בשעת די עבודות צו עסן צו עסן חוץ לזמנו, ער גייט עס עסן, ער האט געטראכט ער גייט עס מקטיר זיין די כזית, אדער עסן די כזית נאך די זמן וואס די תורה האט געלאזט, דעמאלס איז פיגול וחייבין עליו כרת האבן עס געגעסן א כזית אפילו יעצט, אפילו פאר די expiration date, איז היות די מחשבה איז שוין געווען איז דא די איסור כרת, ובלבד שיקריב המתיר כמצוותו, עס מוז אבער זיין that everything else was done according to code, די איינציגסטע עוולה איז נאר די שלעכטע מחשבה. כיצד? קרב המתיר כמצוותו, טאמער ער האט געטון אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ווי איז כיצד קרב המתיר כמצוותו, וואס מיינט אז ער האט געטון אלעס according to code, וויאזוי גייט זיין די ריכטיגע פיגול? שחט בשתיקה, ער האט געטראכט אדער מיט א גוטע מחשבה אדער סתם פארווע, ער האט נישט געטראכט גארנישט. קיבל, ער האט מקבל געווען די בלוט, והלך, ער האט עס גענומען צו די מזבח, וזרק, ער האט געשפריצט די בלוט, און מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו, או ששחט חוץ לזמנו, ער האט גע'שחט'ן מיט א מחשבה ער גייט מקטיר זיין אדער עסן חוץ לזמנו, וקיבל והלך וזרק בשתיקה, the rest he did without מחשבה'לעס, או ששחט, ער האט גע'שחט'ן וקיבל והלך וזרק, ער האט געטון אלעס מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו, זהו שהמקריב המתיר כמצוותו, he did everything according to code except די עוולה אין חוץ לזמנו, אויב אזוי it's pure פיגול, ס'איז no other שלעכטע מחשבה, און דאס איז די ריכטיגע כרת. כיצד לא קרב המתיר כמצוותו, ווען איז נישט דא די laws פון פיגול, נישט דא די עונש כרת ווען עס איז נישט געטון according to code, שחט חוץ למקומו, ער האט געשחט'ן מיט א מחשבה פון חוץ למקומו, קיבל והלך וזרק מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו, so די ערשטע חלק איז געווען חוץ למקומו, יעצט האט ער צוגעליינט חוץ לזמנו, או ששחט חוץ לזמנו, און נאכדעם איז ער געגאנגען קיבל והלך וזרק חוץ למקומו, so he blended in צוויי different איסורים, או ששחט וקיבל והלך וזרק חוץ למקומו. ער האט געטון אלעס חוץ למקומו, און אזוי אויך די פסח, הפסח והחטאת ששחטן שלא לשמן, וואס די זענען די איינציגסטע צוויי וואס שלא לשמן גייט זיין א פראבלעם, ווייל א רעגולער שלמים איז שלא לשמו נישט קיין פסול, ס'איז אפשר נישט ריכטיג, אבער קיין פסול איז נישטא, די only two וואס איז יא שלא לשמן גייט זיין פסול איז פסח און החטאת, וקיבל והלך וזרק חוץ לזמנו, או ששחט חוץ לזמנו, קיבל והלך וזרק שלא לשמן, או ששחט וקיבל והלך וזרק שלא לשמן, דמן שלא לשמן, זהו שלא קרב המתיר כמצוותו, ווייל ס'דא עפעס אנדערש חוץ פון די זמנו, another problem, it's. נאט פיור פיגול, און ממילא איז נישטא די איסור כרת. מה שאין כן ביי די קרבן שלמים לדוגמא, א מחשבה שלא לשמה, נעמט עס נישט ארויס מידי פיגול. פארוואס? ווייל די מחשבה שלא לשמה איז נישט קאנסידערט א מחשבה פסולה ביי א שלמים. אויב אזוי איז נאך אלץ פיור פיגול, איז ער נאך אלץ חייב כרת. איינער וואס טוט איינע פון די עבודות פון די בלוט, לאכול, צו עסן פון די פלייש, אדער מקטיר זיין פון די אימורים, כזית בחוץ, איין כזית אינדרויסן, און אדער כזית למחר א אנדערע כזית חוץ לזמנו, אדער כזית למחר חוץ לזמנו, כזית בחוץ אנדערע כזית חוץ למקומו, אדער אפילו צו עסן כחצי זית בחוץ אינדרויסן פון די פלאץ, כחצי זית למחר, כחצי זית למחר, ער גייט עסן א האלבע זית מארגן, די צווייטע מחשבה געווען כחצי זית חוץ בחוץ, פסול איז עס פסול ואין בו כרת again, it's not pure פיגול, עס איז פסול אבער קיין כרת איז נישטא. אמר רבי יהודה, נישט אלעמאל גייט א צווייטע מחשבה cancel ען די פיגול status. זה הכלל, זאגט רבי יהודה, כל שמחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, טאמער די original one, די number one מחשבה געווען, מחשבת הזמן, הייסט עסן נאך די צייט, אויב אזוי, that goes into effect, די חוץ לזמנו איז א qualified פיגול, פיגול וחייבין עליו כרת, ווייל די מחשבה חוץ לזמנו איז געווען ערשט. אבער, ואם מחשבת המקום קדמה למחשבת הזמן, טאמער ס'איז קודם געווען חוץ למקומו, די מחשבה פון עסן חוץ למקומו, און נאכדעם האט ער געטראכט חוץ לזמנו, דעמאלסט איז עס פסול ואין בו כרת, און די איין מחשבה קען נישט ארויסנעמען און cancel ען די צווייטע מחשבה. טאמער איז די ערשטע געווען פיגול חוץ לזמנו, then אפילו עס איז שפעטער דא חוץ למקומו, איז not gonna cancel די פיגול, מה שאין כן טאמער ערשטע געווען חוץ למקומו, איז גייט עס בלייבן פסול אפילו עס איז שפעטער געווען חוץ לזמנו. so רבי יהודה האלט, די מחשבה ראשונה איז what stays, די צווייטע doesn't do anything. so חוץ לזמנו was on first, בלייבט עס פיגול, איז דא כרת, טאמער חוץ למקומו was first, ווערט נישט נישט קיין פיגול, נאר עס וועט בלייבן פסול. חכמים אומרים זה וזה, נישט קיין חילוק וועלכע געווען ערשט, נישט קיין חילוק טאמער ערשט געווען חוץ לזמנו אדער קודם געווען חוץ למקומו, פסול ואין בו כרת, ווייל זיי האלטן, די משנה גייט זאגן אז, פארוואס זאגט עס איבער, די גמרא גייט זאגן פארוואס זאגט עס די משנה איבער נאכאמאל די שיטת תנא קמא, ווייל אזוי פסק'נט מען אזוי איז די הלכה, once there's anything else involved, קיין פיגול איז עס שוין נישט, it doesn't qualify for פיגול. Coming back פון די מתיבתא גמרות, ברענגען זיי דארטן חסידישע תורות אויף די גמרא, ברענגען זיי בשם רבי שלמה מבאבוב, מסתמא מיינט מען אונזער רבי שלמה, רבי שלמה השני, אבער דא א שיינע געדאנק, זאגט די גמרא, זאגט דא שיטת רבי יהודה, מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, איז עס פיגול און מ'איז חייב כרת טאמער מחשבת הזמן was on first, איז בלייבט עס פיגול אפילו טאמער איז שפעטער געווען חוץ למקומו, זאגט ער אויב א מענטש זאגט היינטיגע צייטן, ס'איז היינטיגע צייטן, אונז לעבן אין א נייע וועלט, מ'דארף זיך צושטעלן צו די זמנים, עס איז קודם למחשבת המקום, ער שטופט אוועק די רצון השם ווייל היינטיגע צייטן it doesn't qualify, יא, it doesn't qualify פאר די mic, today's days דארף מען טון אנדערע זאכן, דעמאלסט איז דאס איז פיגול און מ'איז חייב כרת. טאמער ס'איז געווען מחשבת המקום, דאס הייסט ער רעכנט זיך נאך מיט די אייבערשטער, אבער ער טראכט נאך אלץ מ'האב to modify it somewhat, מ'דארף עס change ן, ס'איז פסול, ס'איז נישט ריכטיג, קיין פיגול, מ'איז נישט חייב כרת, דו רעכנסט דיך כאטשיג מיט די אייבערשטער, אבער מ'דארף זיך רעכענען נאר מיט די אייבערשטער, רעכן דיך נישט מיט די זמנים. אבער אידן מוז זיך רעכענען בזמן המקום, אין ארץ ישראל איז דא א ישיבה באר יעקב, דער ראש ישיבה איז געווען ר' משה שמואל שפירא, א real ליטווישע ישיבה, און איינער פונקט האט זיך געמאכט איין בחור געווען א חסידישע בחור, now די ליטווישע פלעצער אפילו די וואס האבן מקוה מקוואות, א גאנצע וואך איז די מקווה פארמאכט, ערב שבת איז עס אפן, so דער בחור, די חסידישע בחור פלעגט גיין יעדן טאג אין מקווה, האט ער געהאט א deal ער איז געגאנגען צו די manager פון די בילדינג, די מקווה איז געווען קאלט ווייל מען האט עס נאר אנגעהיצט ערב שבת, אבער ער איז געגאנגען צו זיין דירה אפאר גאסן אוועק, באקומען די שליסל, זיך גע'טובל'ט, צוריק געברענגט די שליסל, און געגאנגען אין ישיבה. but במשך הזמן, you know, he wasn't motivated פון די מצב פון די ליטווישע ישיבות צו גיין אין מקווה, ס'איז נישט קיין זאך וואס זיי שטופן, that ער encouraged, that ער מאכט עסק בכלל, so ער איז מיד געווארן פון דעם, ווייסט גיין אין די ווינטער, ס'רעגנט, ס'קאלט, walk ן, א קאלטע מקווה, כפרה, אויפגעהערט גיין צו די מקווה. אבער דער manager האט עס באמערקט אז ער הערט אויף צו קומען, איז האט ער געזאגט ר' משה שמואל, ר' משה שמואל אז דער בחור האט אויפגעהערט גיין. זאגט ער, האט ר' משה שמואל אריינגערופן די בחור, זאגט אים די דזשאב פון א ישיבה איז צו הייבן יעדע בחור, נישט אז א בחור זאל האבן א ירידה, אפילו אונז we don't endorse this, we don't encourage this, but למעשה דו פלעגסט גיין אין מקווה יעדן טאג, change נישט וועגן די חוץ למקום חוץ לזמן, בלייב ווייטער מיט דיין מקווה, האט ער געבעטן די manager מאך א copy פון די שליסל, הייץ אן די מקווה אויף די ישיבה'ס expense אויף יעדן טאג, דער בחור זאל נישט האבן קיין ירידה אויף אונז, הלוואי זאלן אנדערע מחנכים זיך אפלערנען. זאגט די גמרא ווייטער, לאכול כחצי זית, טאמער האט געטראכט צו עסן א האלבע זית פסול לאש, ולהקטיר חצי זית, א שלעכטע מחשבה פון מקטיר זיין א האלבע זית, כשר איז עס כשר, לפי שאין אכילה והקטרה מצטרפין, דו קענסט נישט נעמען א האלבע שיעור פון די עבירה און א האלבע שיעור פון די עבירה און צוזאמלייגן צו פסל'ן די קרבן, עס דארף זיין א גאנצע שיעור חוץ למקומו חוץ לזמנו, אבער א האלבע און א האלבע wouldn't פסל'ן. אמר אילפא. מחלוקת, די מחלוקת צווישן די תנא קמא און רבי יהודה איז בשתי עבודות, דווקא אויב ס'איז געווען צוויי different עבודות. ביי די ערשטע עבודה, לאמיר זאגן ביי די שחיטה האט ער געטראכט חוץ לזמנו, ביי די צווייטע עבודה, לאמיר זאגן קבלה האט ער געטראכט חוץ למקומו, דווקא דא זאגט רבי יהודה, מ'האט שוין באשטימט די חוץ לזמנו, ס'איז געווארן פיגול, קען נישט די צווייטע יעצט קומען cancel ען. אבל בעבודה אחת, אבער נאר ביי די שחיטה אליינס, האט ער קודם געטראכט חוץ לזמנו און נאכדעם געטראכט חוץ למקומו, דברי הכל גייט אפילו רבי יהודה מודה זיין that it doesn't go into effect, it's not in concrete די חוץ לזמנו, ועירוב מחשבות הוה איז דא א צומישאכץ און ממילא גייט נישט זיין קיין פיגול. אונז האבן שוין געשמועסט in order צו זיין פיגול מוז עס זיין pure פיגול. so היות ס'איז איין עבודה זאגט דא אילפא גייט אפילו רבי יהודה מודה זיין דאס איז considered נישט קיין pure פיגול ס'איז א צומישאכץ ממילא נישטא די עונש כרת. אבער ורבי יוחנן אמר ער דינגט זיך אז אפילו אף בעבודה אחת מחלוקת רבי יהודה גייט האלטן תפוס אדער תפוס לשון ראשון, די first one איז אין effect no matter איין עבודה צוויי עבודות, טאמער די ערשטע איז געווען חוץ לזמנו לויט רבי יהודה וועט נאך אלץ זיין פיגול. זאגט בשלמא לאילפא מדרישא בשתי עבודות, די ערשטע חלק פון די משנה רעכנט אויס צוויי separate עבודות, די משנה האט געזאגט, כיצד אימתי נחשב שלא הקריב המתיר כמצוותו, ער האט גע'שחט'ן די קרבן חוץ לזמנו, וקיבל והלך וזרק חוץ למקומו, זעהן מיר צוויי different עבודות, איז משמע אז די רישא רעדט זיך פון צוויי עבודות, סיפא נמי בשתי עבודות, די סיפא רעדט זיך אויך וועגן צוויי separate עבודות. אבער אלא לרבי יוחנן וואס האלט אז לויט רבי יהודה און די חכמים דינגען זיך אריין אפילו ביי איין עבודה, רישא בשתי עבודות וסיפא בעבודה אחת, that's usually not the circumstance, געווענליך א משנה גייט אין sequence מיט א סדר, טאמער די ערשטע רעדט זיך וועגן צוויי עבודות, איז די צווייטע חלק אויך וועגן צוויי עבודות. זאגט די גמרא די ערשטע תירוץ איז אין בשתי עבודות, אין רישא בשתי עבודות, די רישא רעדט זיך טאקע וועגן צוויי עבודות אבער סיפא בין בעבודה אחת בין בשתי עבודות, און ביי ביידע דינגען זיך רבי יהודה, in other words, ס'איז נישט completely different מציאות'ן. די רישא איז צוויי עבודות, די סיפא איז איין עבודה. ניין, די רישא איז צוויי עבודות, די סיפא איז אויך צוויי עבודות, plus נאך א פאל פון איין עבודה. אויב אזוי אויף אזא אופן איז נישט קיין פראבלעם, מען זעט אזויפיל אזויפיל אנדערע פלעצער, אזוי קען מען יא לערנען, ס'הייסט נישט אז ס'איז צוויי אנדערע setups פון די משנה, ממילא קען עס ווייטער שטימען. זאגט ר' תם, ס'האט מען געלערנט אין די משנה, אמר רבי יהודה, זה הכלל, מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, טאמער זמן איז געווען ערשט איז עס פיגול, וחייבין עליו כרת. זאגט די גמרא בשלמא לרבי יוחנן, היינו דקתני פארשטיי איך וואס רבי יהודה האט געזאגט זה הכלל, זה הכלל מיינט ס'שטייט דא א רבי אונז רעכן מיר אויס, plus איך גיי עפעס מוסיף זיין on top פון דעם, זה הכלל גייט צוברענגען נאך א פאל, so אונז האמיר די פאל פון צוויי עבודות און איך לייג צו נאך א פאל אפילו עבודה אחת. אבער אלא לאילפא וואס זאגט אז די סיפא רעדט זיך נאר וועגן צוויי עבודות, ביי איין עבודה איז נישטא די מחלוקת, נאר רבי יהודה גייט מודה זיין צו די חכמים, דעמאלס מאי זה הכלל, וואס האסטו מוסיף געווען פון זה הכלל? קשיא, בלייבן מיר ביי די קשיא, מ'האט נישט קיין תירוץ לויט אילפא, און מיט דעם וועלן מיר אפשטעלן די שיעור to prove אז פון א קשיא שטארבט מען נישט.